Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽышатә дырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: аԥсуа культура ацәыӡ ду, иԥсҭазаара далҵит ҳмилаҭтә ԥсахьаҭыхратә ҟазара аиҳабыратәи абиԥара ируаӡәкыз аҿыханҵаҩ Хәыта Аҩӡба. Аԥсуа бызшәадырраҿы иҿыцу алагала, аҵарауаҩ Леонид Саманба аҭҵаарадырра адоктор ҳәа ахьӡ даԥсахеит. Аԥсуа поезиа серб бызшәала, алитературатә клуб «Ажәаҿы» имҩаԥган ҩбызшәак рыла иҭыжьу антологиа аӡыргара. Асценаҿы ҳашьцәа ҟабардақәа рҭоурых аҟәырҷахак. Ҳа ҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит Ҟабардатәи адраматә театр агастрольқәа. Ҳажәлар уаҵәтәи рԥеиԥш иадҳәалоу зҵаарақәак рзы Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр игәаанагарақәа. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Амчыбжь агәеисыбжь» аҿы. Аԥсуа доуҳатә культура иаиуит зхарҭәаара уадаҩу ацәыӡ ду. Ари амчыбжь азы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит еицырдыруа аԥсуа ҟаза, ҳмилаҭтә сахьаҭыхра аиҳабыратәи абиԥара ируаӡәкыз, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы, зырҿиамҭақәа ҳтәыла анҭыҵгьы ибзианы ирдыруаз, абаҩхатәра ду злаз аҿыханҵаҩы Хәыта Аҩӡба. Иахьа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа қәрала иреиҳабу Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу, Аԥсны жәлар рсахьаҭыхҩы, аҟазараҿы зышьҭа ӷәӷәаны ианызҵаз аиҳабыратәи абиԥара ируаӡәку Хәыта Ҭоуҟан-иԥа Аҩӡба абзиараз ҳәа иарҳәарц арахь имҩахыҵит аԥсуа интеллигенциа, асахьаҭыхыҩцәа, арҵаҩцәа, иара убас ҳақалақьуаа. Асахьаҭыхҩы иҭаацәа ирыдышшылеит Аԥсны Ахадареи ирҿиара бзиа избо иуаажәларреи. Асахьаҭыхҩы ду аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазкыз амитинг аартуа, Аԥсны акультура аминистр Бадра Гәынба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит аԥсуа рҿиаратә дунеи иаиуз ацәыӡ ду. Хәыта Аҩӡба иҟазаратә ламыс ҳаракын, иусумҭақәа ҩныҵҟатәи иԥсабара рныԥшуан. Ҳара усҟан иусумҭақәа ҳарҿыԥшуан ҳәа ицәажәараҿы дазааҭгылеит уи акыр шықәса раахыс дыздыруаз, аус ицызуаз асахьаҭыхҩы, аскульптор Амиран Адлеиба. Марина Ешԥҳа лаамышьҭахь Хәыта иҟаимҵаз иарбан иҟоу? Иҟаҵо раԥхьаӡа иалагаз дыруаӡәкуп, амҩа ылызхыз дыруаӡәкуп, аџьынџь аҟаҵара иалагаз, аҟазараҿы ауасхыр ашьҭаҵара иалагаз дыруаӡәкуп. Ҳәарада, уи ауаҩ аԥшшәы иаҵанакуа амч дырны, еилкааны, ииашаны аус азиуит, илшоз зегь ҟаиҵеит, илшазгьы шьарда ирацәоуп. Ишьҭаниҵеит, ишԥасҳәари, абри ҳалаҽхәо, ҳалагәдууа, ҳҿар алаҳааӡо, сасык даҳзааиргьы иҳарбо, абри ҟазҵаз раԥхьа игылақәо дыруаӡәкуп. Такәы аамҭа ус иуан, аҿар дрылагыланы, апрактикатә усурақәа зегь рыла идимырҵаз, идимырбаз иарбану? Абзиара аганахьала, Сергеи Габелиеи иареи аԥхьа иалагақәаз роуп, Зоиа Џьынџьал-ԥҳа, нас Венера Гагулиа-ԥҳа, нас Сергеи Ҵәыџь, Витали Лакрба, абарҭ зегь неидгыланы, убырҭ зегь ҳрааӡеит, иахьа акык-ҩбак аадыруазар, дара ирыбзоуроуп зегьы-зегьы, ҳәарада, раԥхьа игылақәаз ирӷьаҩны ианакәызаалакгьы. Хәыта Аҩӡба раԥхьаӡа аԥшшәы хкы иазхьаԥшуа иалагаз дыруаӡәкуп. Уи иҟаиҵоз зегь гәыла-ԥсыла дазнеиуан. Аҟазараҿы раԥхьатәи аџьынџь ауасхыр шьҭазҵаз дреиуоуп. Абас ихцәажәон уи ибзиаӡаны дыздыруаз, ивагылаз, аус ицызуаз арҿиаҩцәа. Хәыта Аҩӡба иҭыхымҭақәа рҿы мацара акәымкәан, аԥсуа ҟазара зегьы аҿы иҿыц лагаланы иҟалаз, иаргьы даара иқәҿиаз акы акәхеит адунеи аҿы асахьаҭыхыҩцәа зегьы рзы даара иуадаҩу аԥсабара аиаҵәара ԥшшәы аарԥшра. Уи аиаҵәара дазхьаԥшуан даҽа колоритк ала. Аԥхьатәи абиԥара иааиз асахьаҭыхыҩцәа Хәыта илшареи иҿыԥшреи даара акраҵанакуан ҳа ҳзыҳәан. Сара ибзианы исгәалашәоит Хәыта, иара аҵара анысҵозгьы, ареспубликатә цәыргақәҵақәа рҿы, иара Қарҭ аума, еиҳарак Хәыта ирлас-ырласны далахәын ацәыргақәҵақәа рҿы. ареспубликатә цәыргақәҵаҿы Хәыта иусумҭақәа ианакәызаалакгьы иалукаақәоз иреиуан. Уи излалукаауаз убри акәын, Хәыта иара ихатәы колорит иман, ихатәы хаҿы иман. Ишԥасҳәари, абри аимпрессионизм ашьҭахь, абри 60-тәи, 50-тәи ашықәсқәа рааны аԥшшәы иазхьаԥшуа ианалагаз, убри иазхьаԥшуа иалагаз дреиуоуп Хәыта. Ианакәызаалакгьы Хәыта иҟаиҵоз иарбанзаалакгьы гәыла-ԥсыла ицқьаны дазыҟан. Ирҳәоит аҟазаратә ламыс ҳәа. Хәыта ианакәызаалакгьы иҟазаратә ламыс ҳаракны икын. Иара иусумҭақәа рҿы инықәшьын баша аӡәы игәы иахәап ҳәа иҟаиҵомызт, иааҟаиҵоз зегьы иҩныҵҟатәи иаауаз, иҩныҵҟатәи ицәанырреи аԥсабарареи реизыҟазаашьа акәын иҟаиҵауаз. Ҳара аҿар иеиҵагылазгьы, аиашазын, Хәыта иҿыханҵа ҳаҿыԥшуан. Уи, нас, усҟантәи аамҭа азыҳәан имаҷын ус иҩуаз, ус иҿыцыз ацәырҵра, Хәыта иҩызцәа даара имаҷын, уи Аԥсны мацара акәым, иара Қырҭтәылагьы, уи, нас, иуанаҳәоит иара, шамахамзар, ареспубликатә цәыргақәҵа иара Москвоума, Аҳәаа Нхыҵоума, Хәыта ирацәаны дрылахәххьан. Усҟан ус иҟамызт, ишабалак ацәыргақәҵаҿы унеиртә еиԥш, уа конкурсла иҟан, уа аусумҭақәа еилырхуан, аха даара ирацәаны иара СССР еилазаараҿы ацәыргақәҵақәа рҿы Хәыта ирацәаны далахәххьан. Аҟазараҿы ихатәроу ауаҩы иааӡара ус имариам. Уи ашықәс рацәа аҭахуп. Ааӡара, ани аҵараиурҭақәа урылгеит, адиплом шьыжьы иҭоуп ҳәагьы аҟазараҿы ақәҿиарақәа ус изыҟалом. Ҩныҵҟала Анцәа илеиҵазароуп, насгьы аџьабаа абара илшо, адунеитә ицо апроцессқәа ибзианы идырны, ибзианы иалаԥшны, убригьы еилыршәшәаны, убригьы ихы иаирхәартә еиԥш иҟаз иоуп. Иахьа, аиаша азыҳәан, Хәыта иҟамзаара, хымԥада, ҳаԥсуа ҟазара, асахьаҭыхратә ҟазара ианымԥшырц залшаӡом. Зыԥсҭазаара аҟазара аус иазызкыз арҿиаҩы инапы иҵыҵыз аҭыхымҭақәа Аԥсны ахаҿсахьа рныԥшуеит, урҭ рыла иубоит аҟаза ду иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара. Хәыта Аҩӡба дреиуоуп асахьаҭыхратә литератураҿы аиллиустрациа аҟаҵара нап азыркыз. 1957 шықәсазы Хәыта иҟаиҵаз аиллиустрациақәа рыла иҭыҵуан Дырмит Гәлиа ирҿиамҭақәа. Иусумҭақәа цәырган Урыстәыла, Испаниа, Болгариа, Италиа, иара убас уи ирҿиамҭақәа ыҟоуп Москвеи Аҟәеи асахьаҭыхратә галереиақәа рҿы. Имаҷым иахьа ахатәы коллекциақәа рҿгьы иҟоугьы. Иҵыхәтәантәихеит асахьаҭыхҩы 80 шықәса ихыҵра инақәыршәаны Аҟәа ацәыргақәҵатә зал аҿы еиҿкааз аҟаза иусумҭақәа еидызкылоз ацәыргақәҵа. Ааԥсарак ҟамҵакәа, ԥсабарала арҿиаҩы Анцәа илаиҵаз, бзиа ибаны дызҿыз аҟазара амаҵ азиуан. Иара иҩызцәа ишырҳәо ала, асахьаҭыхра иԥсы аҿҳәаран, иԥсы ҭанаҵы, ила алашара шацәмаҷызгьы, Аԥснытәи аԥсабара аԥшӡара, ҳажәлар зегьы еибаркны измоу аԥсуара уҳәа зныԥшуа аҭыхымҭақәа аԥиҵон. Асахьаҭыхҩы ихьӡ Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы ибзиаӡаны ирдыруан, избанзар, иара изныкымкәа ихы рылаирхәхьан аҳәаанырцә имҩаԥысуаз ацәыргақәҵақәа. Аха егьа ус иҟазаргьы, асахьаҭыхҩы иԥсҭазаара зегьы зыдҳәалаз иԥсадгьыл акәын. Аҵыхәтәантәи иусумҭа атема хадас иҟан Аԥснытәи ҭагалара. Уи иааирԥшуаз аԥшшәқәа иԥсадгьыл ахь имаз абзиабареи аԥхарреи рныԥшуан. Ари амчыбжь азы ҳмилаҭ ҵарадыррагьы иаиуит ааха. Иаалырҟьаны, илаамҭанымкәа лыԥсҭазаара далҵит аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩы, аҭҵаарадырра акандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩы, абиԥарала астудентцәа еиҵазааӡоз, аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭра ақәԥара аветеран, ауаажәларратә усзуҩ, апатриот иаша Лариса Смырԥҳа. 80-тәи ашықәсқәа раахыс дышқәыԥшӡазгьы, Лариса Смыр далагылан ахақәиҭратә қәԥара аилашыра. Активла лхы алалырхәуан Аԥсны Жәлар рфорум аидгылара аусура. Уи дыруаӡәкын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраангьы, уи ашьҭахьгьы хшаҭара ҟамҵакәа зыжәлар рымаҵ зуаз. Изныкымкәа далырххьан Аҟәа ақалақьтә еизара депутатс. Ллагала рацәоуп ҳа ҳҭнықалақьуаа рыбзазаашьа иазку азҵаарақәа рыӡбараҿы. Ан, аԥҳәыс, аиаҳәшьа, аҩыза бзиа, ақәрахьымӡа Лариса Смыр лгәалашәара ргәаҵаҿы иаанхоит уи дыздыруаз, илзааигәаз зегьы. Аԥҵара 5 рзы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит «Алексикатәи алексика-грамматикатәи аомонимқәа аԥсуа бызшәаҿы» ҳәа хьӡыс измоу абызшәадырҩы Леонид Саманба идоктортә диссертациа ахьчара. Ҳмилаҭ-ҭҵаарадырратә дунеи аҿы акрызҵазкуаны иҟалаз ари ахҭыс далахәын ҳкорреспондент Алиса Гәажәԥҳа. Шәахәаԥш уи иазлырхиаз анҵамҭа. Аҵарауаҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Леонид Саманба иреиҳау аҭҵаарадырратә ҩаӡара аиуразы уи идоктортә диссертациа ахьчара иазкыз аилатәара анаартха ашьҭахь, ииасын адиссертант иусумҭа аилыргарахь. Хәҭа-хәҭала еихшаз адиссертациатә усумҭаҿы Леонид Саманба инарҭбааны дазааҭгылеит хаҭала аомонимқәа аԥсуа бызшәаҿы ҭыԥс иааныркыло, урҭ ажәаҿы рхархәареи рҷыдарақәеи. Иара убас аполисемиареи реиԥшымзаара излеиҩдраатәу. Иазгәаҭатәуп урҭ ҿырԥшы рацәалагьы ишышьақәырӷәӷәаз. Аусумҭа аԥсуа бызшәаҿы еиԥш, егьырҭ абызшәақәагьы рҿы зыҭҵаарала дуӡӡа ҳәа иԥхьаӡоу апроблемақәа ируакуп. Ари амонимиа аҭҵаара иахьшәоу абжьара шәышықәсазы ахы шакызгьы, иахьагьы алингвистцәа рызҿлымҳара еиҳамхазар еиҵамхаӡеит. Абра зҵаара хаданы иқәгылоу убриоуп, аполисемиеи амонимиеи рҳәаа ашьақәыргылара. Убри анышьақәыргылахалакгьы, нас иара ажәа, анаукаҿы ажәа захьӡу аилкаара иаҳа имариоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи иазгәеиҭахьан академик Виктор Владимир-иԥа Виноградов. Уи инаҩсангьы иара убас иҳәоит, ҳара, иҳәеит, абри апроблема амонимиа ҭаҳамҵаакәа, ҳара ажәа апроблема ҳазҵааӡом. Ари апроблема иалацәажәахьоу даара ирацәаҩӡоуп. Избан акәзар, апроблема убри убриаҟара иуадаҩуп, убри ажәа амонимиеи аполисемиеи рҳәаа рцәеиламгарц, абри ажәарқәа реиқәыршәараҿы, убарҭ рҿы зны-зынла ус ианыҟало ыҟоуп, иамонимуп ҳәа ажәа аҵакы рацәара змоу ажәарқәа рҿы иналанагало ыҟоуп, убри ҟамларц азы абри апроблема, идуӡӡоу апроблема, абри сара иахьа абри ирыдызгалт. «Алексикатәи алексика-грамматикатәи аомонимқәа аԥсуа бызшәаҿы» ҳәа хыс измаз адоктортә диссертациа аҵарауаҩ Леонид Саманба аус адиулоижьҭеи акыр шҵуа, аџьабаагьы маҷымкәан ишадибалаз, уи атемала имҩаԥигахьоу аҭҵаарақәеи иҭижьхьоу ашәҟәқәеи шырацәоу, ахархәара бзиагьы шрымоу азгәалҭеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Лили Ҳагба. Ари атема аус адиулон абра абызшәа аҟәшаҟны акыр шықәса аматериал аизгара даҿын, ирацәаӡаны иҷыдоу алитература ари азҵаара иазкыз иҭиҵааит, ирацәаӡаны асахьаркыратә усумҭақәа, асахьаркыратә рыдагьы, егьи апериодикатә кьыԥхьума, даҽакума, нас уа абра иахьа иахьалацәажәоз ирҳәеит зегьы, ас баша-машагьы ара ахьчарақәа мҩаԥысхьеит, аха ариаҟара аԥсуа бызшәа аматериал иалхны аиллиустрациатә материал захьӡу, ариаҟара аус адзулахьоу ихьӡ аҳәара уадаҩуп. Ус убриаҟара аҵакы дууп, иара ицәыригаз зегьы ухы иархәаны, аринахысгьы аԥсуа бызшәа абеиара аҵаулара цәырызгаша ажәарқәа ҟауҵар ҟалоит, егьыс рҵараҿы ухы иаурхәар ҟалоит, аҵаҩцәа роума, арҵаҩцәа роума, ауниверситет аҿоума, аспирантура иҭоу роума, аҭҵаарадырратә усзуҩцәа роума, зегьы рзыҳәан даара ихархәагоуп. Аилатәараҿы адоктортә диссертациа шьақәырӷәӷәан зҵаарала. Адиссертант иофициалтә оппонент цәықәгылеит еиуеиԥшым рызгәаҭарақәа рыла. Урҭ рцәажәарақәа рҿы иазгәарҭеит аусумҭа иагыз иабзаз агхаԥхақәа реиԥш, Леонид Саманба идоктортә диссертациа зымҽхак ҭбаау, ибеиоу материалла ихарҭәаау шусумҭоу. Иубартә иҟоуп иааигоу аматериалқәа рыла абри ҳаԥсуа бызшәа иара афеноменалтә ҟазшьа иамоу. Абри ҽа бызшәак излеиԥшым. Иара аарԥшратә, анырԥшратә лшарақәа ирыҵоуп, аҷыдарақәа ушьақәзырӷәӷәо аматериалқәа рацәаны иаагоуп. Ари ибзианы ирҳәеит, аҿырԥштәқәа рацәаӡаны иааигоит аусумҭаҿы. Уи даараӡа акраҵанакуеит, избанзар, ҿырԥштәыла ишьақәырӷәӷәам ахшыҩзцара хьысҳахоит. Ихшыҩзцарақәа ҳаразкыз, ишьақәзырӷәӷәаз, ишьҭызхыз атемақәа, аматериалқәа рацәаӡоуп. Аилатәара ахыркәшамҭаз аҵарауаа рсовет имҩаԥыргаз маӡалатәи абжьаҭарала ишьақәырӷәӷәахеит Леонид Саманба идоктортә диссертациа, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор ҳәа иреиҳау аҭҵаарадырратә ҩаӡара. Ари амчыбжь азы гастроль ҳасабла Аԥсны иаан иҟан Али Шогенцыҟәа ихьӡ зху Ҟабардатәи аҳәынҭқарратә драматә театр. Аԥҵара 5 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы ҳаиашьаратә жәлар ртеатр аԥсуа хәаԥшцәа иднарбеит Алексеи Толстои иҭоурыхтә драма иалху аспектакль «Ауарбақәа». Аҟабардақәа рықәыргыламҭа дахәаԥшуан Светлана Қәырсаиаԥҳа. Аԥсни Ҟабардеи ртеатртә еимадарақәа еснагь иҷыдоу аҭыԥ ааныркылон ҳаиашьаратә жәларқәа ркультуратә ԥсҭазаараҿы. Иахьазы Урыстәылатәи Афедерациа акультура министрра ацхыраарала иалыршаз агастрольтә қәгылара ииашаны акрызҵазкуа хҭысуп уи ҳаимадара ашьақәырӷәӷәаразы. Урыстәылеи Ҟабардеи Аԥсни зҽаԥсазтәыз аҟаза, арежиссиор ақәыргылаҩ Руслан Фиров ҳтәылаҿы ибзианы дырдыруеит. Уи ирҿиара изныкымкәа ҳахәаԥшцәа гәахәарылагьы ирыдыркылахьеит атеатр гастроль ҳасабла Аԥсныҟа ианаауаз, аха 10 шықәсақәа рышьҭахь иеиҵагылаз абиԥара рзы уи иҿыцу цәырҵроуп. Убри азоуп изџьашьатәымызгьы азал аҿы итәаз ахәаԥшцәеи асценаҿы ихәмаруаз артистцәеи ргәы аиҵхыҭхыҭра. Еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩы, аклассик, адраматург Алексеи Толстои аҳ Иван Грозни иԥсҭазаара иазку арҿиамҭа ашҟа аҟабардатә театр ҷыдала иҟанаҵаз азҿлымҳара зыбзоуроу, уи ахәҭак аҿы иаарԥшу аҭоурыхтә хҭысқәа Урыстәылеи Ҟабардеи еицырзеиԥшу, еидызкыло ахьракәу хымԥада. Алексеи Толстои иҭоурыхтә повест актәи ахәҭа азкуп Урыстәылеи Ҟабардеи реиқәшаҳаҭратә еидгылара ҳәаа ақәызҵаз аурыс аҳи ҟабардатәи аҳкәажәи рыԥсҭазаара аилаҵара. Иван Грознии Мариа Ҭемрыҟәовнеи рыбзиабара, аашықәсатәи реицынхара, урҭ рыкәша-мыкәша ирҿиаз аинтригақәеи ачарҳәарақәеи, амчра иазышәарыцоз абаиарцәа реиҵаҟәаҟәарақәеи лыхҟьаны ихырбгалаз урҭ рынасыԥ, рыԥсҭазааратә трагедиа, абарҭ ахҭысқәа зегьы ахәаԥшҩы игәаҿы инеиртә, ҳаамҭазы имаҷымкәа ассоциативтә хәыцрақәа узцәырыргартә еиԥш иаарԥшуп. Ари аспектакль ҳара уаанӡагьы иаҳбахьан, акрахыҵуеит, аха зегь дара роуп, уамашәа иубаша, иахьагьы ицәажәоит аспектакль. Аҭоурыхтә ҟазшьа аҭаны, сахьаркырала эпический театр ҳәа акәу сыздырам, ари ауаҩы ипочеркоуп. Уи аӡәы идикылоит, аӡәы идимкылар, даҽа жанрк иҭахызар ҟалоит атеатр аҿы, аха зегьы ирыцку, изакәытә жанрзаалакгьы, аҵабырг аиашаҿы иара цаԥхала уаннеиуа, убри зегьы иреиӷьзар ҟалап. Фиров зыԥсы ҭоу режиссиоруп, зыԥсы ҭоу аспектакль ҟаиҵеит, убри аҟынтәи даараӡа ҷыдала дара актиорцәа, иара хаҭала идысныҳәалоит. Насгьы аамҭа иаиааины иахьагьы аспектакль ахьцәажәо убри зегьы ирыцкызар ҟалап. Ари аспектакль аҭыԥ ҷыда ааннакылоит Ҟабардатәи атеатр арепертуар аҿы. Уи раԥхьаӡа иқәыргылан 35 шықәса раԥхьа, аха уажәааигәа еиҭарҿыцны ишьақәыргылан, избанзар, иумбарц залшомызт иахьагьы актуалра шауа. Сыгәҭыхақәа зыршаҳаҭуа, суасиаҭ здызкыло бакәны бысзыҟала ҳәа длыҳәоит аҟабарда аҳкәажә зыԥшӡареи зыхшыҩи, зхаҭара ӷәӷәеи ҩныҵҟала илымаз ахақәиҭра ихырхыз аҳ Иван Грозни. Ари аспектакль аҿы игәымбыл џьбароу ҳәа аҭоурых ианылаз аҳ ихаҿсахьа аарԥшуп даҽа шәыгақәак рыла. Абзиабара дарԥсасины, арыцҳашьареи ауаҩреи ныԥшуа. Аспектакль анҵәамҭа шыҟаҵоу ала, умҩашьо иубоит аҳкәажә лҭахарала Иван Грозни иҭоурых зынӡа даҽа хәҭак, еиҳа имҽыӷу, ирыцҳашьарадоу, ишьаарҵәыроу етапк ахы шакуа. Аинтерес аҵаҵаны иӡбуп аҳҭынраҿы аинтрига зырҿио, аҳ иҿагылоу абоиарцәа, еиҳаракгьы аҳкәажә Старицкаиа, апап Сильвестр уҳәа рхаҿсахьақәа, иара убасгьы аҳ изгәакьақәаз, иааигәара иҟаз аҟабардақәа рхаҿсахьақәа. Я рад очень, что сегодня было много людей в зале, все разные поколения, и от самых грудных, и, значит, которые говорили «мама», и до пожилых людей. Но рад, что сегодня и приём был хороший. Но такой приём, честно говоря, я не ставлю всё в заслугу или режиссёра, или артистов всех. Я ставлю в заслугу ещё и то, что зритель сам доброжелателен. Доброжелателен. И это в той или иной степени в совокупности решает тот успех, если можно его назвать успехом, выразившийся вот в таком грохоте аплодисментов. И поэтому я очень благодарен абхазскому зрителю, который всегда ждёт что-то хорошее от нас. И если мы сегодня не подвели, то мы будем рады. А если тронули где-то чьё-то сердце, мы будем счастливы. Аҳәынҭқарратә филармониа ҭзырҭәааз ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит аҟабарда актиорцәа рыхәмарра, ргәаҵанӡа инаргеит далашьшьала иаҳзааигәоу ажәлар рҭоурых ахәҭак аазырԥшуа асценатә рҿиамҭа. Ҳәарада, уахатәи ахәылԥаз ҳгәы дырлахҿыхт Ҟабардатәи атеатр. Сара хаҭала сызтәу уҳәозар, раԥхьаӡа акәны избоит. Даара ибзиоу, иҭышәынтәалоу, зыхәмарра асценаҿы иҳараку театруп, ҳәарада. Ари ара шыҟалаз убас ауп. Атеатр аҟынтәи адырра ҳарҭт, ҳлеир ҳҭахуп, Аԥсны ҳамлеижьҭеи ԥыҭк аамҭа ҵуеит. Ҳарҭ, ҳәарада, уи ҳадгылеит гәык-ԥсыкала, избан акәзар, ҳара иаҳгәалашәоит ибзианы, иаҳа аамҭа цәгьаны иҟаз, Аԥсны аџьамыӷәа иҭагылаз ҳаишьцәа Ҟабарда закәытә цхыраароу иҳарҭаз, рхы-рыԥсы имеигӡа иҳадгыланы ҳаԥсынра рхьчеит. Убри аамышьҭахь аамҭа бзиа аныҟала, сгәы иаанагоит, уаҩ иеиԥш иҟоу аиашьара, арӡра азин ҳамаӡам, иацаҳҵоит ҳаибабара, ҳкультуратә еизыҟазаашьа, избан акәзар, уи жәа мацараны иаҳҳәаӡом ҳаишьцәоуп ҳәа, иара ҭоурыхла, ԥсҭазаарала, ҳажәларқәа ирхыргахьоу ала ҳарҭ еизааигәоу ҳауп. Абас аизыҟазаашьа, акультура аганахьала, сгәы иаанагоит, ҳаимабзиара иаҳа идырӷәӷәоит. Атеатр зегь реиҳа аамҭа иақәҿызҭуа, иашьашәало ҟазароуп. Уи хымԥада изааигәанатәуеит ажәларқәа ркультурақәа. Агәра ганы ҳаҟоуп ас еиԥш иҟоу аҟазаратә еимадарақәа ишылҵҵатәу. Уи ҳаԥхьаҟатәи ҳкультура аԥеиԥш ҳәаа ақәызҵо иреиуоуп. Ԥыхьатәи ҳдырраҭараҿы ҷыдала ҳазааҭгылеит Аԥсны аекономика арҿиара апартиа аиҳабы, Жәлар Реизара адепутат Беслан Быҭәба иҟаиҵаз ацхыраарала, гәыԥҩык аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа серб бызшәала еиҭаганы аԥсуа-серб бызшәақәа рыла хаз шәҟәны рҭыжьра. Ҳазнысыз амчыбжь азы аекономика арҿиара апартиа ахыбраҿы еиҿкаау алитературатә клуб «Ажәа» алахәцәа имҩаԥыргеит ари ашәҟәы ҿыц аӡыргара. Ажәабжь иацылҵоит Фаина Матуаԥҳа. Мариана Маринкович авторс дызмоу, 10-ҩык аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа реиҭага знылаз аԥсуа поезиа антологиа аизга аӡыргара рҽаладырхәит уи аиҿкааҩцәеи ашәҟәы аинтерес зцәырнагаз зегьы. Аекономика арҿиара апартиа ахыбраҿы еиҿкаау алитературатә клуб «Ажәа» аиҳабы Елеонора Коӷониаԥҳа аиҭага ашәҟәы аӡыргара иазкыз аиԥыларахь имҩахыҵыз зегьы бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, лцәажәараҿы иазгәалҭеит ари ашәҟәы аҭыҵра аԥсуа литературатә дунеи аҿы иааннакыло аҭыԥ. Хымԥада, аҳәара уадаҩуп, иагьиашахом аԥсуа поезиа ахҷаҭқәа зегьы раԥхьатәи ашәҟәаҿы ианылар алшоит ҳәа, избан, ашәҟәыҩҩцәа зегьы ижәдыруеит, алитература иадҳәало, иааркьаҿны акәзаргьы ишәасҳәоит, ишышьҭыз 17 рҟынӡа авторцәа рҩымҭақәа аԥсышәалеи урыс бызшәалеи. Дара иалырхит иахәҭаны ирыԥхьаӡоз, нас, заҟа рылшоз абри ашәҟәы, абри аформат ала иҭрыжьит, ари раԥхьатәи шьаҿоуп. Ари ахарџь ихахьы игеит Аԥсны аекономика арҿиара апартиа ахада Беслан Быҭәба, аклуб хәышықәса раахижьҭеи иныҟәызго ари аҩыза ашәҟәы аҭыҵра, нас мап изацәымкзар акәхап. Сгәы иаанагоит ишьаҿа бзиоуп ҳәа. Ари апроект адгылара азҭаз Аԥсны жәлар рдепутат, Аԥсны аекономика аҿиара апартиа аиҳабы Беслан Быҭәба еизаз зегьы ирзеиҭеиҳәеит иара дзыԥхьагылаз аԥсуа делегациа Сербиа тәылаҿы ишрыдыркылаз. Белград есышықәса ицоит аиқәшәара, ашәҟәы ҭзыжьуа аҳәынҭқаррақәа еизоит, ирымоуп убри аҩыза афорум, иддырбоит иҭрыжьыз ашәҟәқәа, насгьы аӡыргара рзыруеит ашәҟәқәа иҭрыжьыз. Ҳара убри иадҳәалан ҳцеит, нас Ареспублика Сербски реиҳабцәа убри аӡыргараҿы иҟан. Ҳагьрацәажәеит, ҳашәҟәы дҳарбеит, Сақаниа Гәында ажәеинраалақәа дырзаԥхьеит. Лажәеинраала данаԥхьоз, сара срыхәаԥшуан, рхаҿсахьа, рыблақәа сҭаԥшуан, убыс исгәаԥхеит иахьеилыркааз лажәақәа, ижәдыруеит, лыжәеинраала ҭагала афҩы даргьы, аиеи, иаараҳаит ҳаԥсуа ҭагала афҩы. Ашәҟәы ианылаз аҩымҭақәа реизгара аус адызулаз апоет қәыԥш Дмитри Габелиа ицәажәараҿы дазааҭгылеит ари ашәҟәы ианылаз ажәеинраалақәа реилыхра шыҟалази ашәҟәы аус анадырулоз ирԥылоз ауадаҩрақәеи ртәы. Уи иажәақәа рыла, еиҳарак изыхҟьо уи иахьа ҳара урыс бызшәала антологиа ахьҳамам ауп. 10-ҩык авторцәа ҳәа аханатә ара Ҭеиа дыҟоуп, аус зуаз аханатә инаркны, илдыруеит, 10-ҩык авторцәа ҳамч рықәхоит, иаҳзаашәҭи ҳәа азҵаара ҟалеит, аха нас ҳара ҳрыҳәа-ҳарчы иамуӡозар, даҽа хәҩык ацҳҵап, даҽа бжьҩык ацҳҵап ҳәа 17 рҟынӡа инаҳгеит. Аха нас анаҩсан даргьы аҭамзаара шьҭарҵеит, ишаҳҳәаз ауп рҳәеит, 10-ҩык рыда уаҳа ҳзыҟаҵаӡом, уажәазын абри ауп, анаҩсан ҳус ицуа ԥхьаҟа шьарда иҟалар, анаҩсан уи зегь ҟаҳҵоит ҳәа абас ҳаицәажәеит. Аԥсуа сахьаркыратә литература ашьаҿа бзиа ҟанаҵеит, лҳәеит лцәажәараҿы антологиа зусумҭақәа анылаз еицырдыруа аԥсуа поет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитературатә премиа алауреат Гәында Сақаниаԥҳа. Ҳара иахьа иҳамоуп адунеи аҿы ицәыраҳгаша, иаҳҳәаша, лҳәеит уи лцәажәараҿы. Иҟамызҭгьы абри аҩыза апроект, иҟамызҭгьы абри еиԥш аџьабаа, иҟамызҭгьы абри аҩыза агәыбылра, сгәы иаанагоит, ари ашәҟәы зыҟалаӡомызт ҳәа. Ари ашәҟәы еиԥш зеиԥшу макьана иҟамлаӡац, ари аҭоурых аҿы, аԥсуа ҳәынҭқарра анышьақәгыла, аԥсуа ҳәынҭқарра аԥхьатәи азхаҵараҿы аԥхьатәи ашьаҿоуп, ажәа, асахьаркыратә литература адунеи иаҳарбартә иӡырҳго ҳамоуп Анцәа иҟынтә. Сгәы иаанагоит, аԥсуа сахьаркыратә литература даҽа шьаҿак адунеи ахь иахнагеит, уи аҭоурых ианылоит, уи зыбзоуроу Беслан Тикәа-иԥа иоуп. Ашәҟәыҩҩцәа реидгылараҿы ари аус даара ибзиаӡаны ирыдыркылеит, иҳәеит аиҭага зусумҭақәа анылаз ашәҟәыҩҩы Вахтанг Аԥҳазоу. Аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡа зшьаҿа еихызгаз шәҟәуп ҳәа дазааҭгылеит уи ицәажәараҿы. Ҵабыргны, ари даара икультуратә хҭыс бзианы абас иҟалеит ҳмилаҭтә культура зегьы азыҳәан. Иахьа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны ирацәоуп еиуеиԥшым афондқәа, ауаажәларратә хеилакқәа, аполитикатә партиақәа зҳәаз еиԥш, аха ас еиԥш апроектқәа акультураҿы, алитератураҿы, аҟазараҿы, адоуҳатә культура зегьы иааидкыланы уахәаԥшуазар, Европа мацара акәым, Азиоума, егьырҭ адунеи арегионқәа рҿы иалаҵәеижьҭеи акрааҵуеит ас еиԥш иҟоу апроектқәа, ԥыхьатәи Асовет Еидгыла еиднакылоз ареспубликақәа рҟны ашьаҿақәа маҷымкәа иҟаҵоуп аиҭагара аус аганахьала. Аха Аԥсны 20 шықәса раахыс ари аус еиҵаханы иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы. Аԥсуа поезиа антологиа аҭыҵра аԥсуа жәлар рҭоурыхтә лахьынҵаҿы акрызҵазкуа хҭысны иҟалеит уҳәар ауеит, уи аиҭагаратә дунеиаҿы амҩахәасҭа шьҭоуп ҳәа иазааҭгылон иеизаз зегьы. Хымԥада еилкаауп ари ашәҟәы иагәылоу аҩымҭақәа мацара рыла аԥсуа поезиа аҭынха зегьы аарԥшра шалымшо, аха раԥхьаӡа иргыланы урҭ аԥхьа иҵарҳәар рылшоит аԥсуа сахьаркыратә традициа адунеитә литература аҿиаразы иҟанаҵаз алагала. Ара иагәылоуп асахьаркыратә литератураҿы аҭыԥ ҷыда аанызкыло амилаҭтә литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиеи жәлар рпоет Баграт Шьынқәбеи русумҭақәа. Иара убас аԥсуа поезиа арҿиараҿы злагала рацәоу шәҟәыҩҩцәа Иуа Коӷониа, Иван Ҭарба, Кәымф Ламиа, Таиф Аџьба. Аԥсуа поезиа ашҭаҿы ҵакылеи сахьалеи ибеиоу аԥҵамҭақәа рыла иқәгылоит еиҳа иқәыԥшу абиԥара иаҵанакуа арҿиаҩцәагьы: Саида Дылԥҳа, Анатоли Лагәлаа, Гәында Сақаниаԥҳа, Вахтанг Аԥҳазоу. Шьаҿак еихызгаз аҩбатәи аҟаҵара еиҳа изымариахоит аҳаракырахь ахаларазы. Абас иҩуеит ари ашәҟәы аԥхьажәа напы азыркыз апоет ҿа Дмитри Габелиа. Хымԥада, арҭ ажәақәа агәра удыргоит аԥхьаҟагьы ус ишыҟало. Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр иабиԥара арҿиаҩцәа гәыԥҩык ишырқәашьхаз еиԥш, данқәыԥшыз инаркны ирҿиаратә ҟазареи ижәлар рлахьынҵазы ақәԥареи еилеигӡом. Уи аҵыхәтәантәи аамҭазы игәамбзиара иахҟьаны ауадаҩрақәа шимоугьы, игәҭыхақәеи ихәыцрақәеи зегь зызку Аԥсни аԥсуааи уаҵәтәи рԥеиԥшоуп. Иҟаҵатәузеи ажәлар ацәгьа еиԥш реидкыларазы, адунеи иаҳзаанаго ашәарҭарақәа рҿагыларазы? Аԥсуаа наџьнатә аахыс традициала ирымаз ауаажәларратә институтқәа ииашаны реиҭашьақәыргыларазы, еиҵагылоу аҿар аиаша мҩа рықәҵаразы. Абарҭқәа рзы апоет игәалашәарақәеи игәаанагарақәеи рыциҩишоит уажәааигәа сасны иҭаз ҳтелехәаԥшра «Абаза» аҭыхратә гәыԥ. Иахьазы ишәыдаагалоит уи аиҿцәажәара ахәҭак. Сара ус сгәы иаанагоит, нас, уара ганкахьала уаагылазар, ужәлари уареи шәеимадан, рҿиаҩык, поетк, шәҟәыҩҩык иаҳасабала, ужәлар ргәы ахьрыхьуаз еснагь уара ухәырбӷьыц, уажәа ҳаракы еснагь иақәуҵон, иақәуҵоит иахьагьы. Агәра ганы сыҟоуп уара узызхәыцуагь рацәоуп ҳәа. Абри иахьа иҟоу ашәарҭақәа, ԥсҭазаара иҳанаҭо ашәарҭарақәа, иааҳакәыршаны иҟоу адунеи иҳазаанаго ашәарҭарақәа рҿагылара аус аҿы ҳажәлар рхы мҩаԥыргарц рыхәҭоуп ҳәа угәы ишԥаанаго? Абраҟагьы Владислав дысгәаласыршәоит. Шәазхәыц иҟаиҵаз. Адыгеиа диртәеит Аԥсны хаҭарнак. Черкесск диртәеит Аԥсны хаҭарнак. Ҟабарда диртәеит Аԥсны хаҭарнак. Ҭырқәтәыла диртәеит Аԥсны хаҭарнак. Арҭ Кавказтәи ҳашьцәа, сара уахьгьы ҩынтәҟа сцеит инхыҵуаз, Лашԥсы иаваланы ианаауаз, мпыл иаҳҳарала илбааны, аҵх агәҭанацәа шьқәа кны, аҳәышқәа ирҭаланы ианаауаз ҳашьцәа. Абарҭ ҳареи есааира ҳшьа иалҵыз, шьак ҳамылҵи ԥыхьа зны, иара шьоуми иаазга, абарҭи ҳареи есааира ҳаизааигәахап, ҳҿар еибабап. Ҳҭоурыхҭҵааҩцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳҟазара, ажәакала, ҳаилаҵәарлап, дареи ҳареи ҳауп абарҭ ганы издиртәаз убра. Ус баша ихы иааҭашәаны иҟаимҵаӡеит. Уи амацара акәӡам, сара исгәалашәоит, ҟабарда еизара дук ҳаман. Адыгеиа Нас Черкесск, уаантәи Ҟабарда дԥырԥыруа дынкылст Владислав. Хаан исхашҭуам ишиԥылаз убра. Мозг Кавказа ҳәа дрылагьежьт, Ҭырқәтәыла дцеит, дрылагьежьт. Ҳшьа ахьыҟаз дыԥшаауан. Ҳаизааигәахап. Аԥсны уаҵәтәи илахьынҵа ҳәа ҳгәы изаанагозеи, аҭыԥҳа ԥшӡа дыҟанаҵ, илеиҽырбо алаԥшқәа еснагь иҟоуп. Аԥсны иахьас иҟоуп, аха уаҵәы ишыҟало ҳаздырӡом. Ҳара Аԥсны инхо аԥсуаа аурҭ иаркараз еилшьаауа аԥҟақәа ҳарҩызцәоуп. Нахьхьи Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәа адырган ашьшьыҳәа ианыӡло ахәша. Ҭырқәтәылатәи ҳашьцәа аибашьра ианалага иааны рнапы аҵаҩны, ҳҭахозар, ҳаԥсадгьыл аҿы анышә ҳашәҭ рҳәан, еибашьит. Егьырҭгьы еибашьит. Иарбан архәҭоу изламыз? Тҟәарчалаа ирмабашьӡози? Очамчыраа ирмабашьӡози? Гәымсҭиаан имеибашьӡози? Гагра ицаны имеибашьӡози иаҳҿагыланы? Дҳазцәыргома аӡә заҵәык? Аӡә заҵәык дҳазцәыргома иҳадгыланы иеибашьыз? Сара гала сгәаанагара хәышықәса раԥхьаҟа Новый день ианын. Иҟаҵатәу ҳәа сгәы иаанагоз. Қырҭтәыла анырра нкылома Гал араион? Ҳара ҩ-ҟамак дҳаркит иахьа. Ҩ-ҟамак. Аибашьра ахаан 3000-ҩык рҟынӡа уаа ҳацәҭахазар, 2500-ҩык рҟынӡа Аԥсны инхоз аԥсуаа роуп. 10-нтә убарҭ раҵкыс еиҳаны, иҳацәҭахаз раасҭа 10-нтә еиҳаны апаспортқәа раҳҭахьеит, 10-нтә акәым, иҵегьгьы еиҳаны. Қырҭтәыла иауаатәыҩсоуп. Иаҳҳәап, Қырҭтәыла ицоит алхрақәа. Инкылсуеит Бурџунаӡе леиԥш иҟоу, аӡә даацәырҵыр, Аԥсны ҳнапахьы иааҳгоит зҳәо абыжьқәа лырҭоит. 30 000 рҟынӡа уаанӡа иҟаз егьиз имаҷума абыжьқәа? Хә-бжьык аиааира наго, бжьык аиааира наго аамҭазы. Ара иаакылсуеит, абра. Иахьа, абыржә ҳазцо ала, иреиӷьӡоу аԥсуа днаганы дықәыргыл, президентс икандидатура ҟаҵы. Қырҭтәылаҟа дымԥшуазар, Очамчырагьы, Тҟәарчалгьы, Галгьы инхо аԥсуаа зегь неидгыланы абжьы ирҭаргьы, 2%-к ала дыреиҳахоит илеиҿагыло. Арахь ишаҳго жәдыруама? Арахь сара апарламент зызку здыруан, аха уи срыҳәар сҭахуп, џьара акрыӡбароуп, абрахьгьы ҩнаҭацыԥхьаӡа иҟоу еилыркаароуп. Ҳхыԥхьаӡара маҷхара иаҿуп. Уажәшьҭа убри аҟынӡа ҳнеихьеит, ҳара ҳлахьынҵа егьырҭ амилаҭқәа ирыӡбо аҟынӡа инаҳгеит. Ари ала исҳәарц исҭаху, ашьҭрақәлара. Баргьы бҭоурыхҭҵааҩым, саргьы сҭоурыхҭҵааҩӡам, аха ҳармыԥхьози аҭоурыхқәа? Еибашьрак аҿы ҳаҵахаӡомызт. Еснагь аҳәынҭқарра ҳампыҵԥшшаны ицон. Избан? Ашьха зегьы реиҳа асы рацәаны ихықәҳауа, зегьы реиҳа ахра ххаҳарак ыҟоуп. Уа аԥша иқәныҳәҳәоит, уа аҵаа иаҳа ирацәоуп, иаҳагьы ишьҭыхуеит. Абӷабқәа ааԥын ааиуа ианалагалак, амни асалада иахьмаҷу, заан имцо иаҳа иахьмаҷу, заан асы цоит, заан ашьац дәықәлоит. Ҳаԥык, ма мышьхәылҵырҭак иаацны асы ԥырҟоит, ус рҳәоит, асы ԥырҟоит ҳәа. Асы ԥҟаны абас иаҵагьежьны, рымҩа ылхны иааны ашьац афара иалагоит. Ианцогьы убри амҩала ицоит. Еиҭанаауа убри амҩала иаауеит. Агра пара ахьануҵаз заан асы ӡҭоит, ибымдыруеи? Мшы ссирк азыҳәаны акрыфара ишаҿу, амни асы аҵларкыра ахьԥырҟаз илаҿҟьаны асыԥса гәыԥла иагоит. Аха аԥслаҳәқәа убас аҳәырҭа аналырхлак, шамахамзаргьы иҭахаӡом, избан акәзар, излааз ала ицаӡом, излацаз ала иааӡом. Ҳара ҳашьҭрақәлеит. Абри уаҵәтәи амш ахь ҳахымхәыцуоуп зегь ҳзызуа. Америка ааҟәымҵӡакәа Иран иақәмақаруан. Усуми? Изакәызаалак ҿыҵгак роур, хымԥада Иран иақәлон. Убысҟан абаза иаҳәоит Қырҭтәыла. Хымԥадагьы ирырҭон. Убри аамҭазы абарҭ апаспортқәа заҳҭаз ҩагылоит. Ҳара Қырҭтәыла ҳалазар ҳҭахуп, ҳа ҳарыммо ҳҳәон. Ельцин иҩызак усҟан Қырҭтәыла дахагылазар, Урыстәыла дахагылазар ҳриҭаргьы ҟалон. Путин иҩыза дахагылазар мап иҳәон. Аԥсны полигонхоит. Убригьы ҟалар ҟалон. Сизыӡырҩуан Аршба, Гал араион администрациа аиҳабы. Ус иҳәоит, ҳара, иҳәеит, иахьагьы абџьар ҳаҵаланы ҳныҟәоит, иҳәеит. Нас иҳәеит, шаҟаҩ ҳаршьхьоу, шаҟаҩ ҳаршьхьоу, шаҟаҩ ҳаршьхьоу. Арантәи аӡәыр ҳҩеины иаҳшьыма? Нас иџьшьароума апаспортқәа зырҭо? Иахьа Галантәи ицаны ауалафахәы ироуазар, атәанчахәы ироуазар, уа ицаны аҵара рҵозар, уа ицаны аус руазар, уаантәи ааны уахәама Гал идыргылозар, ррадио аус ауазар, наҟтәы ртелехәаԥшра аус ауазар, изакәызаалак Қырҭтәыла анырра акала инымкылаӡакәа, изакәызаалак акала инымкылаӡакәа, интеграциа закәи иҟаҳҵо? Амна иқәуп, Света, ашәҟәы. Ҭырқәтәыла Мирод рыцҳаи сареи Фениа ҳныҟәаратәы зҳәо, ҳара ҳнанагеит Чорантәи ашьхақәа рҿы. 4 сааҭк амҩа бзиоуп, амла алашара, акаҭра нықәырҭәом, ахагьы ибзианы иҟаҵоуп. 4 сааҭк амашьына ахьцо уаапкыр, узҿарҳәало ҵла ыҟаӡамкәа. Иҭыпҟаны, аҳәышқәа ҭыпҟаны иҭанхон. Убра убас ҳарҳәоит, нана, лҳәеит, ҳара џьанаҭ ҳанхоит, лҳәеит, ҳхахь инхо роуп ирыцҳау, лҳәеит. Уахь амашьына зхалаӡомызт, атрактор ҳзымԥшааит, шьапыла иҳалымшаӡеит. Ԥсҭазаарас ирымоу изланхо арахә, амҿы усгьы иҟаӡам, ауац рыҩны. Зынгьы-ԥхынгьы амни хәыҵоуп, аҭәа дырхот, иаагы, иҭанарха акәыдры. Аԥсаса дырааӡа, укәац, ушә, ухш, ҽымырда инарха, анахь ҳәаахьы. Ани ҳзыҟамҵт, ари ҳзыҟамҵт, арахә рааӡарҭа ҳамаӡам, ҳҳәеит, Света. 1000-1000 абна илазҵоз ҳакәӡами? Иҭабгама ҳаԥсҭақәа, ҳашьхақәа хыргама? Изхысҳәаауа, џьоукы ус, уара абри ашкәакәа имбаӡои ҳәа ргәы иаанагон. Избоит, аҵла, ашәырҵла дуӡӡа ангылоу, абанҭ ақәцәақәа шәҭы шкәакәақәа кҿоуп, агьи зегь ҭацәӡа иҟоуп, дара анҭ ашәырқәагьы, ашкәакәақәа иҿоу ахәыҷқәа, ашәҭқәагьы, урҭгьы шәарҭара иҭагылоуп. Ишәарҭоу абжьы нумаҳауа ыҟоуп. Сара, исҳәар ижәҩа духар ҳәа сшәоит, акоммунисттә партиа саларҵоит ҳәа иалагахьан Уазган ихаан. Сура Аргәын рыцҳа орготдел деиҳабын. Ну, Уазган исықәирхаӡо дналага, сызлоуҵо аҿҿаҳәа ихьылаҳәуа абжьы саҳауеит ҳәа сҳәеит. Дхагахеит. Ишԥа, иҳәан? Ааи, сҳәеит, еилаҳауеит, сҳәеит. Уи адацқәа ахьцахьоу иуҳәан, аха уара уи убоит, сара абри избоит, сҳәеит. Ҳаныҩдәылҵыз Сура рыцҳа цәгьала дуаҩ бзиамзи, сыжәҩа абас иааникылан, иуамхаҳәо закәи, Рушьби, акгьы самхаҳәаӡеит, Сура, сҳәеит. Ашьҭахь нас анхара Аҟәаҟа дҩеит, аибашьра ашьҭахь ҳаиқәшәацыԥхьаӡа ӡыс узҭааԥшыло, уи сара ауаа реиҳа здыруан акәӡам. Ус цәаныррақәак соуло. Иахьа избоит ашәарҭа. Ашәарҭа збоит. Ирласны даҽа мҩак ҳананымла, ҳара усоуп, акы ҳалаҳалак ауп. Нас иҟалеи ҳәа ҳаҳәҳәоит. Агха дарбан уаҩызаалак ихьыр ҟалоит. Аха аӡырҩрагьы, анаԥшы-ааԥшрагьы, хәыцрагьы умазароуп. Мамзар, иахьа, шьҭа маҵурақәа, маҵурақәа зымгәа згәеисрахаз ауаҩы, зыхшыҩ зызрыцҳарахаз, зкабинетқәа хатә цәамаҭәак еиԥш иахәаԥшуа, ахаангьы анасыԥ ҳажәлар изаарымгаӡацызт, егьырзаагаӡом. Аԥсны абыхәҭала аӡәгьы имаӡам. Аԥсны зегьы иаҳзеиԥшуп. Ҳара иҳамаӡам аԥсадгьыл аӡә ихҭнаҳҵо. Ҳара иҳамаӡам ажәлар аӡә ихҭнаҳҵо. Зны-зынла ус рҳәоит, уара ҳаиҳамчи, ҳаиҳамчи рҳәоит. Абри ҳазхықәтәалоу амшын дуӡӡа цәыкәбар-цәыкәбарлоуп ишҭатәоу. Иҭабозаргьы цәыкәбар-цәыкәбарла иҭатәоит. Абраҟа ҳара иҳалшаӡом, егьа ҟаҳҵаргьы ажәлар реидкыла ҳара ҵаҟа игылоу. Ара дара аиҳабыра рхаҭа аԥеи-аԥсеи ҳаилырымхроуп. Напцәы-шьапцәы хьурдын дақәтәаны, дақәыртәаны, напеибга-шьапеибга уаргьала дақәдмыртәароуп. Иахьа аган иавоуп иаӡәымкәа, иҩыџьамкәа, ихҩыкымкәа, убас еиԥш иҟоу ауаа. Убри зегь раԥхьа иргылатәу убри иоуп. Ари са дыстәын, са дсыдгылан, ани иара са дыстәӡамызт, уи аныҟала. Нас жәлалагьы ихәо иалагоит, нас аиҩызцәа хазы ихәо иалагоит. Дхәарҭоума, инапы цқьоума, иԥсы цқьоума, ижәлар рзы аус изуазар, аус ируа. Адунеи зегьы аҿы усоуп ишыҟоу. Убысҟаноуп ажәлар реидкылара анауа. Убысҟаноуп. Аиҳабацәа быргцәа рхеилак аинститут иаагылазаргьы иҟан, нас, Аԥсны, ишудыруа еиԥш, еиҳагьы удыруеит. Иахьатәи аамҭазы угәы ишԥаанаго, абри аилазаара зеиԥшрои, нас аус аурц шахәҭоу ҳәа угәы иаанагои? Раԥхьаӡа сыԥсҭазаараҿы убри рҩызцәа быргцәақәак срықәшәеит. Ҳаҩнаҭа. Ҳаҳәшьаԥак хатәара дыргон. Аԥсуаа зегь реиҳа ихьымӡӷу ахатәароуп. Иабхәараа Кьахьаа ракәын, иабхәа дыҷкәын даан дыԥсит. Ианхәԥацәа рахь хатәара дыргоит ҳәа. Убри иалацәажәарц иааит, иаргьы ҳахь иԥхьан дааргеит Гәымбаџь, Алҭач-иԥа Мхаз, Ӡӷьан-иԥа Хәашьыҭ, Бызхәашьыҭ, уи сабду иакәын, сан лаб, Ҵыхьтыр-иԥа Хәсин, егьи еибасымҩашьоз Гриша акәзар ҟаларын ихьӡыз. Схәыҷын. Сара уа исаҳаз, ауниверситет сызхысыз, уи анаҩс џьаргьы исмаҳаӡацызт. Убри аҟара рхахьы аҭакԥхықәра ганы, убри аҟара инеимда-ааимдо иалацәажәеит, иара аҵыхәтәанӡа дӡырҩуан, аҵыхәтәан иара иажәа иҳәеит, уаҳагьы иамарымкӡеит. Иҟалап, абас еиԥш иҟоу абыргцәа ракәзар, акыкыцҳара зхәыцыз, егьи ахара здыз инапы ҿаҳәаны, издымыз иҿаԥхьа инагара зхәыцыз, ихысыз итапанча зихсыз ишьапқәа раԥхьа ашьҭаҵара зыӡбаз. Изусҭадаз урҭ? Зхатәы ӡбаны аӡбара ицоз, ҽԥныҳәа змамыз, зхы иадызкыло удызкылоз. Урҭ даарагьы ирацәаӡамызт. Абыргцәа уажә аҵкыс рхыԥхьаӡара рацәан, аха ас иҟаз ауаа раионк аҿы 10-ҩык еиҳаӡамызт. Урҭ рнапы зхыргаз аус набыцра амаӡамызт, аӡәгьы далацәажәаӡамызт. Урҭ рнапы хыргазар, ииашаны иӡбоуп. Ианнеилакгьы, ус ҳауҭома ҳаиҵаауан. Хымԥада мап икӡомызт, избан акәзар, рхы иақәнадырго шиқәнадыргоз идыруан. Иахьа зынӡа аҽакхеит. Иара уи ашьҭахь иааиуаз абиԥарагьы, аҳәап, абри 74-тәи ашықәс азы ахьтәы Павлин аазгаз, абри Лакәишьы Гәраагьы, Хьынбеи Гьезердараагьы, урҭгьы ҽакала иҟаз быргцәан. Ҽакала иуҳәозар, иахьыԥшӡаз аҭыԥаҿы игылан. Уажәы ус иҟалеит, вот, базхәыцхьоу сыздыруам, Света, Аԥсны ахы аҵыхәа зегьы абыргцәа рхеидкылақәа ирхагылоу ажәытәтәи акоммунистцәа роуп, ачиновникцәа роуп. Уи ус иҟамзи аамҭа мап заҳҳәоит, ЦК КПСС иаацәырнагон, Қарҭаа идырӷызуан, апартиа Аԥснытәи аобком инаҟьон, араикомқәа ықәгыланы икәашон. Уи иашьцылаз роуп иахьа абыргцәа рхеилак зегьы еидкыланы изку. Сара бсызҵаауазар, абыргцәа рхеилак аҳәынҭқарра абиуџьет аҿы ус амаӡам. Уимоу сара даҽакалагьы сахәаԥшуан. Уажәы ЦК КПСС аҿы иара иӡбаӡаз, замаӡаныҟәгаҩ ҳәа иҟаз Долгих иакәын, 64 шықәса ихыҵуан. Егьырҭ Капитонов 74 ихыҵуан, Пономарев 78 ихыҵуан, Суслов 81 ихыҵуан, Першин 84 шықәса ихыҵуан. Иалҵи? Акгьы иалымҵӡеит. Ами иеилаҳауаз абжьы рмаҳаӡеит. Ргәы иалымсааит исҳәо, аха аԥхьагьы исҳәеит сара, ҳа ҳагәы иалсуа еиҳаны иҟарҵахьеит азоуп изысҳәо. 70 шықәса иныҟәызгоз асовет ҳәынҭқарра анбгоз, ажәак рыбжьы мгаӡеит. Ажәак. Ма телехәаԥшраҿы, ма газеҭ аҿы, ма џьара пресс-конференциак, изакәызаалакгьы рыбжьы мгаӡеит. Ҳпартбилеҭқәа асеф иҭаҳҵеит, рҳәан, уи ала иалгеит. Нахьхьигьы акачапистцәа аноурыжьгьы, уа апартиа аныҟала, арагьы рхы ааидыркылахьан еиҭа, дара рус иналагеит. Иахьа сара абыргцәа рхеилакгьы акоммунист партиагьы рроль акы акәны сахәаԥшуан. Иахьа абри апаспортқәа ртәы ҳцо ҳаауа ҳазҿу, уи ииашаҵәҟьаны ҳмилаҭ рзы, ҳҳәынҭқарра рзы трагедиоуп. Уи дунеихаан ҳәынҭқаррак ахы иазнауам абри аҩыза. Дунеихаан. Саб Хәынҭ-иԥҳа Грециа дрымоуп, хҩык аԥацәа рзылааӡоит, рбызшәагьы лҵеит, рҭоурыхгьы лҵеит, апаспорт 14 шықәса ҵуеит убра дрымижьҭеи, абри сынтәа илырҭеит. Уигьы анлырҭоз, изхабаҳҭо Аԥсны ишәхыжәгахьоу азы мацара абас зегьы ираҳҭо ҳалагар, ҳара абырзенцәа иаҳа ҳмаҷхоит, ҳабжьы маҷхоит ҳәа ларҳәеит. Ҳара қьаадқәак аарҩын, апаспортқәа наганы ираҳҭеит, ҳәынҭқарк адунеи аҿы уи аҩыза рзыԥшаауа, изхысҳәаауа абри иҟоу рыбжьы ақәдыргозар ббо, ахаҳә еиԥш ҿырҭӡом. Иаанагозеи ари? Убри аҟнытә сара абырг иаҳаҭыр шьҭыхтәуп ҳәа сахәаԥшуан. Аха иаҳзышьҭыхуама ҳара иахьатәи абыргцәа рыла абыргцәа раҳаҭыр? Сара сӡышоит абырг бзиа изыҳәан, сӡышахаҭоит. Имхәмаруа абырг. Са стәала, иҟаҵатәуп ахатәрақәа рхеилак. Изакәызеи уи? 50 шықәса зхыҵуа инаркны, 65 шықәса рҟынӡа зхыҵуа еиҳамкәа. Ҳара ҳҿы 50 зхыҵуа еснагь дхәыҷуп. Ихыҵуазеи Путин Урыстәыла дуӡӡа данахагылоз, иара Владислав ихыҵуазеи Аԥсны данахагылоз? Ахатәрақәа рхеилак ҟаҵатәуп. Уи иаанагаӡом абыргцәа ҳрыгәҭасып ҳәа. Ирҿыцтәуп раион цыԥхьаӡа афольклортә ансамбльқәа. Ашәаҳәара злоу ашәа иҳәааит, акәашара злоу акәашара дкәашааит, иаԥсуа маҭәа пропаганда зиуаат, иаап афольклористцәа, аетнографцәа, акрырдыруазар, ирдыруа рҿырхып, ашәҟәы ианырҵап, дара абанҭ ахатәрақәа ҳәа иҟоугьы иаҳҳәап, еидысларак ахьыҟалаз, еиӷарак ахьыҟалаз, анҭ рҟнытә ииашаны зхы мҩаԥызго уигьы иааиԥхьаны иазҵаап, шәгәы иаанагои ҳәа. Абас заҵәык иҳалшоит абыргцәа раҳаҭыр ашьҭыхра Аԥсны. Егьыс, аӡәгьы изымгәаат, уи ааҟәымҵӡакәа ҳаҿар ҳзыӡырҩуам, аҿар узыӡырҩыртә ухы ҟауҵароуп. Иаагап, абыржәы ҿырԥштәык аазгоит. Ҳныхақәа рыхьӡ аҳәара ауаҩы данақәиҭу шықәсыкла зныкоуп. Иара уигьы быӷьк аԥсан, ашьац аниоу. Ҽакала иуҳәозар, шьашәныҳәа ухоуп. Рыхьӡқәа ԥсахын, зылԥха ҳаура рҳәон, дыдрыԥшь залԥха ҳауа. Шьханыҳәа рҳәон, Иналҟәыб азы. Ирымҳәаӡози, аныха иашьцылаз алапҟьа гәыдиҵт ҳәа? Ирымҳәози? Иахьа ҳаалаган, аҩбатәи аныҳәаҿа, иара аныҳәаҿа ҳҳәо ҳалагт. Света, схаан иҟаӡамызт ари аныҳәаҿа. Ҷындара, асовет ҳәынҭқарра анышьақәгыла, усҟан аныха анҳамырха, ажьира анҳамырха, ахьыр анҳамырха, ахәшәқәа зегьы анҳамырхоз, ацу аныҳәагьы. Ари Ҷындара аҵатәамзи, аӡәы иаҳар ҳәа ишәаны, улыԥха ҳауаат рҳәон. Ҷандара заҵәык ирҳәон. Хәаԥаа ирыман ныҳәаҿак, уи ҳхьыԥсҭа ҳаныҳәаҿа. Нас Аԥсны иаҵатәамзи, ҳхьыԥсҭа ҳаныҳәаҿа рыман. Са схаан иҟаӡамызт абри аныҳәаҿа. Сара даара акыр саҽԥысҵәахьеит абыргцәа рҿы. Абри ыҟазу иҟамзу? Ишыҟам рдыруан. Нас изцәҭҟьогьы ыҟоуп, уара ныҳәаҿак алаҳамҳәои? Ихынӡалаҳархәыз гәабҭо? Абри ма рхаҿы иргароуп, телехәаԥшрала ирҳәароуп, ҳцо-ҳаауа абри ахьӡ аҳәара, аларҟәра азин шҳамам. Бахәаԥш, ан, анцәа, аныха, анылара, анҵыра, аныӡӡаара, рызегь шьагәыҭкоуп ирымоу. Ас ҳалахәмарыр ҟалаӡом. Абригьы ма рхахьы иргароуп, акгьы рхахьы иргар рҭахӡам абыргцәа. Убри аҟнытә са сеиҭазыхынҳәуеит абри, ахатәрақәа рхеилак, 50 шықәса зхыҵуа инаркны, 65 шықәса еиҳам рҟынӡа инаганы, арҭгьы иахьыԥшӡоу аҭыԥ аҿы иргыланы, ани изааӡаз изҿыҵакны изку агәылшьап иаамхны, ани акоммунист партиа агәылшьап иаамхны, иахьыԥшӡоу анкьа аԥсуа ҭаҳмада дахьыԥшӡаз, убра иргылатәуп. Рушьбеи, сара агәра ганы сыҟоуп, нас, егьа агәамбзиара умазаргьы, умырҭынчуазаргьы, уаргәаҟзаргьы, упоезиа дунеихаан ишуԥырымҵуа. Убри азыҳәан сгәы иаанагоит аҵыхәтәантәи аамҭазы иумоу ажәеинраала ҿыцқәа ыҟоуп, издыруеит ишыҟоугьы, хәыҷык убырҭ урылацәажәар сҭахын. Снапсыргәыҵа ахьӡуп, шәҟәы ҿыцк сымоуп. Икьыԥхьны афлешка ианҵаны иҟоуп, ҳазну ашықәсазы убри сызҭыҵуазар ҳәоуп. Егьыс зегь реиҳа иуадаҩу, ԥшьба-ԥшьба цәаҳәарыла, ҩба-ҩба цәаҳәарыла иҩу, ирацәаны сызҩуам азы, хар амамкәа еидкыланы исымоуп. Амала ихҩаалақәам, рацәоуп, егьиуп, нас ара ҷкәынак ихы иҩаалалон. Саргьы сыннажьуам, иаргьы нсыжьыр сҭахым. Макьана ус ҳнапқәа еикәыршаны ҳааиуан. Игәхьаазгоит сышьхақәа. Зегь акоуп, ашықәсан снықәымԥшыр сгәы иауам. Урҭ са исыԥсҭазаароуп. Ахрақәа са исашьцәоушәа збоит. Аԥсҭҳәақәа саҳәшьцәоушәа збоит уа. Амца анеиқәу сан рыцҳа лкәыкәушәа збоит. Алассы сыцозар ҳәа абрахь. Аҵыхәтәан, зыда ԥсыхәа сымам сыжәлар, зны-зынла хәыҷык сызгәаауа, сгәыӷрақәа зегь реиҳа игәыӷроу, еилыршьааз ҳажәлар, ахьараџь еиԥш инрыжьыз ҳажәлар, абарҭ рахь схы нарханы убас сҳәар сҭахуп. Абар ашықәс ҿыц ҳашәқәа шәилагылоуп. Ҽаанбзиала шәнеиаат ҳәа расҳәар сҭахуп. Ирхамышҭлар сҭахуп. Ҳаҷкәынцәа, сан, сан ҳәа ишыҳәҳәоз зыԥсы зхыҵуаз, сашьа ҳәа иҳәҳәоз, саҳәшьа бабаҟоу ҳәа ҿызҭуаз уи аҳәара иахьымӡоз, ҳаӡқәа, ҳарҩышқәа, ҳӡиасқәа икыдҟьо иларгоз, ҳҭыԥҳацәа хазынақәа, абарҭ рнышәынҭрақәа рҿы лассы-лассы инеины ирацәажәалар сҭахуп. Убарҭ ирыҵырҳәоит, цҳас иҟаҵаны, ирықәсны аӡы ирны ицар зҭаху дзусҭоу, мардуанс иҟаҵаны, рыжәҩахыр иқәгыланы ихалар зҭаху дзусҭоу, нас урҭ анасыԥ ду шырзаарымго, убарҭ ирыҵырҳәоит, згәқәа уарҳал еиԥш еиҵыхны раԥхьа иказыршәуа дзусҭоу. Абарҭ рцәеилаҩшьар сҭахым, рҽырымҭиаат ҳажәлар, ҳадгьыл рымҭиаат, ушуҭиуазар, уаазхәо еснагь дцәырҵлоит. ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит, ҳажәлар. Иҭабуп идуӡӡаны иахьатәи ҳаиҿцәажәаразы. Сгәы иаанагоит, дырҩегьых изныкымкәа ҳаиҿцәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауп ҳәа. Агәабзиара Анцәа иуиҭааит. Иҭабуп, иҭабуп. Шәеиқәымхааит апоезиеи уареи. Иҭабуп, Света, иҭабуп. Абас иҟан иахьазы хықәкыла ҳаззааҭгылаз акык-ҩбак ахҭысқәа. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа амҽышанӡа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит.